Imsida ɛzzanin, السلام عليكم ورحمة الله. Ar awn ntini timensiwin nnun tisɛdayt, lhna d lxir. Ar awn ntini brrkat, مرحبا بكم, inna ɣ tellam ɣ udrar wala ɣ uzaɣar, s ammas n usayes. Asalfu n Radio Plus. Ukad hayyaɣ tiklit yaḍnin s ammas n usayes, hayyaɣ d ammas n mad igan tiɣumrin n usayes, waxxa ɣassad ra nssiki tiɣmrt n lḥikaya cceɛbiya, ur as nɣr, ur a nɣr mad igan tiɣawsiwin lli nmyar, maca larqam llan darnɣ, amarg illa darnɣ, agwal illa darnɣ, ilin darnɣ inbgiwn. Inbgiwn zɣ dar Warzazat, tlla didnɣ xultmatnɣ Ṣafiya Ɛzzeddin. Iɣ nna Ṣafiya Ɛzzeddin, ar nttini caɛira, ar nttini lkatiba, ar nttini yat tfruxt ɣmkad nit zɣ dar Warzazat, lli iskarn tncit ɣ ammas nniɣ n mad igan yat lidaɛa liliktruniya ɣ Warzazat, ism nns Ṣawt Warzazat. Lmuhim, ultmatnɣ Ṣafiya Ɛzzeddin tawcha bahra, bahra, bahra. Ɣran-as-d Ayt Wawrir, Ayt Wawrir ad as-d-iɣran s ammas n المهرجان الوطني للشعر الأمازيغي, bac ad tcark, tini ma dars illan, nenḍem d ammas n tmedyazin ɣinna ɣ ammas n Wawrir, ɣ uzekka n ljumuɛa wala s ssebt wala s lḥedd. F lmsibt-ad ar nttini ultmatnɣ Ṣafiya Ɛzzeddin. Merḥba. Amargad nra-t fell-atnɣ qbel, imsfid ɛzzanin, Allah ad yaman Ḥmed Umast, lmerḥum Sɛid Actuk. Ukan ur ttuɣ ad iniɣ mas d asayes ɣmklli, iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, ra ncbɛa ɣassad tinḍamin, ra ncbɛa tinḍamin dar ultmatnɣ Ṣafiya Ɛzzeddin. Tanmmirt nns bahra, bahra, bahra. S wadda akk ad aɣ d-itlkm s ammas n studyuhat Radio Plus Agadir, qbel ad tftu s ammas n Wawrir. Ur ttuɣ ad iniɣ mas d aseqsi, meqqar d aseqsi lli d-srsɣ ɣassa ɣ ammas n ṣṣefḥa n usayes Radio Plus, nniɣ i imsfliden ɛzzanin, mennaw tnḍamin, mennaw tmedyazin, nniɣ d mennaw tnḍamin tutmin a icarkn ɣ lmihrajan Wawrir. Izd snat niɣ d sat? Izd snat niɣ d sat? Yat gitsn bɛda, ahat-id tlla didnɣ ultmatnɣ Ṣafiya Ɛzzeddin, lli mmutn tggiɣ tawallaft nns. Tayaḍ yaḍnin ultmatnɣ Buẓhar Faṭima, ula nttat hat tga-d snat, macan is llant tiya niɣ d ur llant. Ultmatnɣ Ṣafiya, bɛda merḥba. Merḥba si Muḥemmed. Manik a tgit? Labas, bixir lxir. Is tgit miyyan ɛla xir? Labas, lḥemdullah. Timsiwin i imsfliden n Radio Plus ɣ Ugadir. Tanmmirt. Bahra nsnimmir lidaɛa n Radio Plus ɣ Ugadir, si Muḥemmed Warkac. Tanmmirt, si Muḥemmed Sulami. Si Muḥemmed Sulami, ula kullu imsfliden n Radio Plus ɣ Ugadir. Tbark Allah nnm a ultma. Manik s tflt Warzazat, illa uṣmmiḍ? Fleɣ n Warzazat zuzwa. Illa uṣmmiḍ. Illa uṣmmiḍ, yak. Hiya ḥtta nttat illa ɣinna uṣmmiḍ. Illa uṣmmiḍ. Uggar n ɣid niɣ d ɣar imik? La, la, طبعا, uggar n ɣid. Tbark Allah. Walakin iɣ illa uṣmmiḍ ɣ Warzazat, illa ddwa nns ma t-igan. Ma igan asafar n uṣmmiḍ ɣ Warzazat? Talxca. Talxca? Talxca d mit? Sfldas? Taxwact n Warzazat. Wa merḥba bikum, aytmatnɣ, merḥba, merḥba. S ammas nniɣ n usayes-ad, dar Ayt Warzazat, ɣ uḥwac, wala d ultmatnɣ Ṣafiya. Nɛam. Ma tnnit? Tanmmirt nnk a ssi Muḥemmed. Ar bahra issusam ad dik iliɣ ɣ usays ad. Ayyuz. Ar ttiniɣ asays, acku asays nnk ayt usays igan winu. Ar ttiniɣ asays ad n Radio Plus iga zun d yat tɣawsa igan tinu. Naɛam. Issusem iyi bahra. Tanmmirt. Da sflideɣ, ur a sflideɣ mubacir, walakin weqt ma tluḥt kra lḥelqa n kra n umedyaz, ar issusam ad sflideɣ, ar dik tebɛeɣ, waxxa ur tebɛeɣ mubacir, walakin. Awa tikemmil akk ɣilad tgit mubacira. Ɣilad ɣ ṣṣefḥa n usays, rubbama aytmatneɣ ar ẓerran ɣilad ultmatneɣ mubacaratan ɣ ammas n ṣṣefḥa n usays Radio Plus, tanḍḍamt-nneɣ Ṣafiya Ɛezzeddin. Madam iḍher nniɣ i imsfliden ɛezzanin ɣ useqsi, mennaw tutmin a icarken, snat niɣ d sat? Iga lɣirḍ nnk a ssi Muḥemmed bac ad tissant acku tawtmt waxxa ɣikan sul tdrus ɣ tmedyazt. Iɣ nenna tdrus akk ɣ tmedyazt, xaya akk i tneḍḍamt. Taneḍḍamt ur gis akk tella tutmt. Allahumma ɣ tilli, rubbama ɣ tilli ttilin ɣ uḥwac. Ttilin ɣ uḥwac, ḥetta ur sul bahra ttilin. Drusent, drusent. Iɣ akk tella tga taneḍḍamt, tessn ad tnḍem, walakin ur sul ad tiẓḍar ad tnḍem zund kan. Hakkak, ɣilad mɛa leɛmer-nnes, mɛa azemz ɣemkelli iga ɣilad, rubbama yak. Neɣ d uhu? Iɣ d akk tucka tnḍem ɣ usays, llan ɣik, asays nḍem, umẓen t bahra irgazen. Iɣ d akk tucka kra n yiṭ ad tnḍem ar ttinin ur as akka lqimt, ar ttinin muḥal, is tessn, is tẓḍar ad tnḍem ɣ usays d irgazen, is tẓḍar. Naɛam. Ar tudwal ar tḥgar, ar tḥgar, ar tḥgar, ar tḥgar. Xuṣuṣan ɣ tneḍḍamt. Ɣ tneḍḍamt, yaɛni ar tḥgar, ya ur d ɣir darn, ḥtta darun. Ḥtta warzazen. Ḥtta darn. Yaɛni ar kun tḥgarn ineḍḍamn niɣ d irgazen. Ra k iniɣ yat ɣilad, rad iniɣ i imsfliden n idaɛat Warzazat, rad nṣref ɣir yan sslam ɣi. Acku ma yejran, nekkin lliɣ kecmeɣ idaɛat Warzazat. Naɛam. Illa ssi Muḥemmed Hawzan, iɣra-yi nekk ad giɣ ḍifa ɣ lbernamaj n sluqtan, Triz lḥruf, ar tskaren s taɛrabt d tmaziɣt. Nekki ɣ ass-nna, dduɣ nekki, iɣra-yi nekki d kraḍ ineḍḍamen ɣ Warzazat, tarwa n Ben Yeḥya. Tarwa n Ben Yeḥya, tarwa n Ben Yeḥya Uẓnaxt. Yan kraḍ iseggasen aya, bḥal Remḍan, nekki yallah bdiɣ luqt-nna ar skerɣ tamedyazt. Iɣra-yi ssi Muḥemmed, nekk ar ttiniɣ d ixf-inu, uqt lliɣ i tinna kra n tmenya, ma ar ttiniɣ, ma rad iniɣ nekki d tarwa n Ben Yeḥya. Nitni yettwassnen s umal, yettwassnen akka. Nekki ḥra ka bdiɣ. Nessudan nemnaggar ɣ imi n Ṣawt Warzazat. Naɛam. Nekki, yaɛni, nessudan ar ttinin nuckan, yak? Nuckan. Nessudan, nuckan, nemnaggar ɣ dar lbab. Nekki iga lḥal ṣṣif, ẓɣir nekk lekswa-is d lɣayna. Ukan nitni nekk d azgigi sɣern, acku inna-yasen ssi Muḥemmed, ad temnaggarem d yat tmedyazt. Sɣern gigi, nekk d azgigi sɣern, zeɛma, nekki ɣanna d ɣriɣ, nnan xtta ma rad akk tini. Nekki daɣ, ḍufeɣ ukan gan kraḍ. Asma nekk rad skreɣ nekki d kraḍ iḍ ɣi. Kraḍ imedyazen kullu meqqurnin, ma rad disen ttiniɣ nekki. Walakin, xtta nna igan ssbab, lliɣ teffeɣ lḥelqa-yan tga. Bark Allah. Nekki fkiɣ-asen yan watig. Bark Allah. Nitni nnan xtta d. Naɛam. Awa, ur tɛaqelt ma tennit kudan, man tanḍamt. La, ɣir nekki ma yeẓran xlaṣ, ssi Muḥemmed, illa luqt-an ur tadam illa lqima lfenni, tsigar xtta d ljelsa. Ar ukan gigi sɣar, kunna lliɣ nit imedyazen-nni, maci s ɣa ten-ḥeqreɣ, maci s ur ssinen, Ayt Ben Yeḥya kulci ssnen. Bark Allah. Walakin ɣ ass-nna, icka-yasen kullu ma rad inin. Nekki d ukan la ḥasen ma ttinin. La ḥasen ma ttinin. Ar ttiniɣ nekki, d ukan asen-ttiniɣ ard nnas ati ur dis akk nreggmeɣ. Nsker ad d-kiwel lǧiɣ amarg. Ssi Muḥemmed, nar ukan gigi sɣar lliɣ nit, iɛtaḍer, inna-k ati illa dari kra ɣ tilifun, kemmel a Ṣafiya lḥiwar. Luqt lliɣ nkemmel. Naɛam. Inna-yi ma tskart. Lbernamaj ad kemmel, ad tiskar. Ur illa kra n yan. Bark Allah. Idan, nḍem, niɣ tanḍamt akken i d-iwin s ammas ubaraz ad liɛlami, yak? Ɣan, ɣan akk sbab-inu inna ur illa ma yessen. Ad tga ur ddin nḍam, nijmeɛ dis. Naɛam. Awa, lmunasaba nit aya, dini ax kra n tneḍḍamt ɣilak, ma ṣṣbeḥ Rebbi, a sis nebdu. Bismillah. Riɣ ad ak-iniɣ yat tirra n ufus-nneɣ. Ya. Nura tabrat, nga gis tirra n ufus-nneɣ. As akk tyara d idammen, ula tiɣifyu. Yenna-yi uḍar-inu, dar mi kas i tiwit. Nniɣ-as dar Imaziɣen d iḥurran. Nniɣ i ufus-inu, ẓer ma rad titarat. Yenna-yi amarg amaziɣ nekkin af uriɣ. Nniɣ ilaq lhan ɣik am menɛan-ak. Yenna-yi llan Imaziɣen, ssen i wawal. Neqqer ɣer llun x tagant, neqqer s ifaɣan. Ahat ass lkujadent talli ɣa tilin. Ur nga aɣrum nekk ad iliɣ ɣ uqelmuyan. Iɣ ira yebbi giɣ iɣur yirin, ira ris tɣurḍin ur ad nessiḥla. Addad ismulan ad ak-nini ma tufit. Alliɣ neẓra wudad ismul ṭṭuḥnun. Iɣ ṛṛay uẓru d anwammas n waman. Nɣal as iga ma f nesra s uḍar-nneɣ, ad ssiɣiɣit n wadal ula laqiyat. Adrar ixef illa gis nukan usafar. Awal ayen nna meksa ddarneɣ akk ur illi. هانت ولدي سيمو. تبارك الله، تبارك الله. أكم يسربح ربي ولتماتنغ صفية عز الدين. إمسفيدن عزانين، راد وكان سول ديدون نمطفار. نيني ياون بركات أور إميل، أور إميل سي محمد السلمي، حيت إلا كرا وسعدي غ واماس ن التليفون، يغور تا يلا راد نشكي نيني ماس د المناسبة اللي غ توشكا ولتماتنغ صفية، يقات أتشارك غ واماس ن المهرجان الوطني للشعر الأمازيغي، غينا غ واماس ن واورير اللي را يبدو غ وزكا إغ ت إنا سيدي ربي. س يان العدد نغ ن تياض ياضنين، د وياض ياضنين، أور توخ المهرجان ياضنين ن أيت ملول، يغور نغ الملتقى ن الرباب الأول غ واماس ن تزمت ن أيت ملول، إغ ت إنا سيدي ربي، زغ الجامع السبت الحد، غنيك سنات السهاري مقورنين، تامزواروت أس ن السبت، تيس سنات أس ن الحد، أور توخ التكريم ن قماتنغ أربايبي، أتي قندم ماس الحسين شنا. غ ماد يزرين س أيتماتنغ اللي د تجاوابنين، اللي د تارانين، أور قيس باس إخورت أدارسن فتيغ، أد إنيغ إ ولتماتنغ صفية، أد أخ تستي يان الرقم غ واماس ن الأرقام. 15. يان. يان. وين ما د يقان يغد تكان غير غمكان. غير كان. لا، يعني كرا ن الرقم اللي دارم يعزا من 1 أر 15. باش نسن نفهم ما يتيني. 12. 12. 12 دارني كان 12. 12. إنا يام قاور تفجيجت لامان تلا غ واماس ن لامان. قاور تفجيجت لامان تلا ح واماس ن لامان. قاور تفجيجت. ربما حقا اللي غادي توشكي تهولت س واماس ن الوالد نغد أوهو؟ خلاص ديما، أبدا. أواتي، إلا ح واماس ن لامان. يفجيج فوق ينسو لانتا. ولكن هذاك ما فاكني غير لي 12. نعم. أشكون كي؟ نعم. 2012. أنا بدي كله توريات. 2012. 2012. أدي تكشم س وباراز اد ننظم تامديازت س الإذاعة. نعم. كلشي أسكواس 2012، غ بديغ تامديازت. بارك الله. بدوغ تنشيط، بدوغ الإذاعة، بدوغ تيغري، بدوغ كلشي. مامنك ز توفيت الخير اد، أباراز اد ننظم الشعر، إمودوت، فتو س غي، فتو س غي، فتو س غي، فتو س غي. مانيك ز توفيت؟ إشقا نغ د يخا؟ خلاص، إشقا، لابد إشقا. ولكن كي قيس تفاخ تاميمت أشكو يان إختي يادلي سول إنو، أور كيس كان، أور يس كان كي رغ كشمغ إزغكان. أور يادلي نواغ أس رس كشمغ. ولكن كي تودرت إنو كلو، نعم. بارك الله. بارك الله. تاوجا إنو نكي الليغ دا، نكرغ دا بابا، يام دي أنطام. نتوعسن سول غيلا. نعم. إنا ست يرحم ربي كانت نظام نكرغ دي توجا، بارك الله. كلو تيني تومارك. أكم يسربح ربي ولتماتنغ صفية عز الدين اللي مو نرا أ نهدو يموريك نس إ كل مدن إقرن تامزوغت ولا أمزوغ. ربما غ واماس ن أيتماتنغ اللي د تجاوابنين، قماتنغ عبد الكريم أمداح، اللي د إنان ماس د سبعة د الشاعرات إنا ياك، سبعة د الشاعرات إنا ياك، غينا را يشارك غ واماس نيخ ن واورير سات. إنا د سنة زاهد، زهرة الذكر، صافية عز الدين، خديجة أروهال، فاطمة بوزهر، خديجة إكن، حنان قحمو. إس إغزان غد نغد أوهو؟ إغزان. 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 أور غين لا كرا ياضني؟ ونكي حتى نكي ختي نزنا. سبعة، سبعة إذا غيني لان. سبعة. سبعة حقر 17 ونظام. إيوا اللي غاك لا باس بعديك. اللي غاك لا سبعة غير 14. 17، 17. نعم. تنميرت، تنميرت ولا يقوم خالد أيور ويدا دي ريغ إناك ريغ كسر ماني غيزري وسنفو سيساد الراديو. أنا زرع الراديو بلوس يقوم أكادير. تنميرت ما دي كان زهرة إسلام ولا أزوليد مزين. أزوليد مزين إنا أكار تيرمت. أتي غادي نظام هذا، نظام. زريت سجلت جاوبتك من الصباح ربي. إنا يا حاجة تيرمت. إن ختن إمضيان، إقاند أي توز يلي غوطاني. أكار تيرمت إن ختن إمضيان، إقاند أي توز يلي غوطاني. أزون د الإذاعة بلوس ورست بارخي. ورست باراخي. باراكين باراخي. غادا صغيرين غير وماتنا غير. أوت، أوت، غواد. عافاك مستني، كيزك الصبح ربي. لا، لا، سيني غير. Iwali ula iḥtajjan tisnt immaggurn, aynna is ukan iga ufus issakl-tent. Yak lḥal, ak issrbeḥ Ṛebbi, awa amẓ a gma-tneɣ azul ad meẓẓin, ak issrbeḥ Ṛebbi, tanmmirt. Tanmmirt ula i gma-tneɣ Racid Id Ufqir, ɣmkan ula Aḥmed Ḥammut ula Simu Ubaha, awr ttuɣ Malika Tarajawit, ɣmkan ula gma-tneɣ Muḥemmed Ddaḥs, ɣmkan ula gma-tneɣ Hicam Ben Ɛeddi, awr ttuɣ Muḥemmed Ulɛarbi Atbir n Sus, ula Ibrahim Ulɛarbi Atbir n Sus, ɣmkan ula Lḥusayn Ibn Awna, ula Ɛadil Ambarki, d Mister Ɛebdu Yust, yan imikk rad d-aḍuɣ s ammas n mad ibɣa aman n imsflidn. Ultma-tneɣ Ṣafiya Ɛezzdin, mnck n lktab ad darm illan? Mnck n ddiwan? Kraḍ ad dari illan a Si Muḥend. Kraḍ idlisen. Assaɣ-nsn. Amzwaru iga Taẓult n Wallen. Taẓult n Wallen, ih. Taẓult n Wallen, acku gis ɣir 10 tmedyaẓin. Ig dari nekki zund taẓult n wallen. Bark Allah. Waxxa meqqar tedrus, walakin da tɛemmart. Da tɛemmart, ih. Wis sin iga Talɣat n Tudert. Talɣat n Tudert. Wis sin iga Talɣat n Tudert, acku amzwaru ini ḥra bdiɣ nekki ɣ umarg. Wis sin iga Talɣat n Tudert, bzzaf iga zund lḥayat-inu nekki. Bac ad srsɣ iḍarn-inu, wis sin ad ssnɣ nit, ssnɣ nit aḍar-inu ɣ uɣaras. Bark Allah. Wis kraḍ? Wis kraḍ iga Tafsut n Usennan. Tafsut n Usennan. Bark Allah. Rrbiɛ n usennan. Ifsa usennan. Yeɛni ṣṣif n usennan, rrbiɛ, bark Allah. Ifsa zeɛma uxlal. Zun flujja n lmacakil. Bark Allah. Uxlal n isennan, dɣina, tniẓṭa. Hakka. Idan kraḍ ad darm illan, ɣ nnig yat n CD, lkasiṭa niɣ ddu? La, CD iga win wis sin. Iga win Talɣat n Tudert. Illa d ammas wis sin. Illa d wis sin. Naɛam. Ṣafiya, mani ɣ d-tnkert, is d tamdint niɣ d tnkert ɣ ammas n tmazirt? Idrura, aman, Lɛyun, Iɣbula, Tayssa, Agfay, Rrayb, yeɛni Tudit. Mani ɣ tnkert? Mara k-iniɣ a Si Muḥemmed, nkreɣ nekki ɣ tmazirt. Naɛam. Giɣ illi-s n tmazirt. Ar qqraɣ, lliɣ nḥawel ɣ tɣri. Ffɣeɣ ɣ lmedrasa. Ɣriɣ xlaṣ ɣ tmdint, wrriɣ s tmazirt. Ggawreɣ mɛa inna, as-tt irḥem Ṛebbi, ɣ Tkla. Ṣafi tmmut inna, ggawreɣ ɣ tmazirt. Ar ẓṭaɣ tiẓrbay. Ar ẓṭaɣ tiẓrbay. Ayyih, ar ẓṭaɣ tiẓrbay. Aya taznaɣt am twalat. Nwala taznaɣt. Bark Allah. Ar ẓṭaɣ tiẓrbay n Luzgit, ya n Warzazat. Kkiɣ-tt-in daɣ tabɛaɣ aɣaras n umarg, n tẓrbit. Ayyih. Ar skarɣ taẓrbit tawezgitit, ar ttṛsamɣ. Bark Allah. Ɣ iklan dagi stilinin, llan dari ɣilad rrcum-nni, llan dari skrɣ-tn ɣ lktub, bqan dari ɣ mkelli. Ar skrɣ lḥsab, skrɣ ttekwinat ɣ iɣman ṭṭabiɛiyin, ttaqlidiyin, dayna, mamka tura ɣ mamka taẓrbit, mamka s ddura, ad srsɣ ɣ ras tbdu ɣ llul ar lxr, ɣ mn ar ad srsɣ ɣ ifulan ar kiɣ tkmml. Lmuhim, ɣ tmazirt kullu ɣ tiẓrbay, iɣ ka ẓriɣ kan, mk da ɣ nfak nniɣ ad amarg n tẓrbit, yan ukan ad gan. Amarg n tẓrbit. Ḥdar maya. Ḥdari. Rcum, yak? Rcum acku. Fulkin. Da teddu rcum ixṣṣa ad tkemmelt, ɣ tmedyazt. Luqt-an ar tedduɣ s idrarn, ɛzizen dari bzzaf idrarn. Kiga ult Tiwiyin. Ult? Tiwiyin. Tiwiyin, naɛam. Tiwiyin tmzari d Warzazat 35 kilumitr. 35 kilumitr. Walakin darnɣ ayda igran ɣ yat tmazirt yaḍni, nmzari das 4 kilumitr. 4 kilumitr, naɛam. Tini d Buxti. Ɣinna ɣ darnɣ bzzaf ixemmasen n igran dayna. Bark Allah. Tamɣart n uxemmas-nneɣ tɛezza dari. Bark Allah. Ṣṣbaḥ da tili, tudert-inu bzzaf. Zriɣ-tt ɣ idrarn. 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 Naɛam. Di tma ɣana tmarit mi ma xalat ɣ udrar ma. Da tẓallaɣ lfjr, ffɣeɣ ɣ Twiyin, bac ayen taɣ tafukt ɣ uḍwar n yaḍni. Ya, bark Allah, ma ultma-tneɣ. Da tniɣ taserdun, ẓɣar, di tilbal iɣ nẓriɣ kra n uɣulid, kra n uẓru, waxxa ara tili ya, ya, lxir ad igan ssabab alli ḥ tgit tanḍamt, alli ḥ akka tfruri, tbark Allah, s iwali wna d nḍem. Ɣika ula baba, acku ḥtta baba mi igan nḍam. Baba igan nḍam, waxxa kullu llan aytma. Naɛam. Nekk ur giɣ tamẓyant, ur giɣ taxatart ɣ aytma, giɣ tin wammas. Naɛam. Walakin lɛalaqa. Ma tgit? Tin wammas. Tuẓẓumt. Tuẓẓumt. Nekki d baba bzzaf da ntgawar, nekki iga dari baba, dɣi kni d baba dar 86 ɛam, walakin iga dari zun ugma, dadda, lmuhim, ɣi kni tiɣuriɣ tamedyazt. Amezwar wa tisflin. Baba. Baba. Ad am-t-yajj Ṛebbi, ad am-t-iḥfeḍ Ṛebbi a weltma-tneɣ. Tanemmirt imsfin ɛezzanin, ma d awen-iḍharen ad as-daxnin i tanḍamt, yak? Fiɛlan, tanḍamt iḥla. Bismillah. Tanḍamt. Maccan ar am-tehdu ḥbit tamarga. Lmerḥuma Ɛica Tallalt. Bark llah, lhdit lmliḥa yad, cukran darm kmmi ɛzzan darm imurigan nit man d-nawad n tqburin. Yak? Nɛam. Ad aɣ-tfkt kra n tneṭṭamt? Taneṭṭamt-ad, giɣ-as wassaɣ Aḥinu. Aḥinu, nɛam. Nekki tumla inna ɣ ntlla nawi-tent. Iɣ nffuɣ, iɣ nssuda, skreɣ nnan ukan. Da ttiskar kra, gnt-in kra ɣrmnt. Ahat innit-in ukan ukan ifukan. Aɣ nnit ukan akka tili, crḍ-init tuga, neɣ ajeǧǧig ur iẓran aman. Aḥinu ukan a baba, aḥinu ukan a baba is illa ma k-innan, nkrez, nswa, ur nmgir wala nusi-tent. Aḥinu ukan, aḥinu ukan a baba is illa ma k-innan, nga aɣnab ɣ tmazirt ur aɣ-issnyan. Aḥinu, aḥinu ẓḍant kiki kraḍt tmalanin. Yat tiskert bnadem, yat tiskert lmut. Yat tg imurigan ɣ ukan issiḥnan. Jluɣ-as-nit i baba, mamnk ur allaɣ. Aḥ, aḥ, ur ḍiɛin maḍ ur kiyyi kat-innan. Inna-t uẓru da yaddu lḥafr ɣ uɣaras. Inna-t udfel da taddu ssmim ruḥent-as. Inna-t ulɣum da taddu lyali ruḥent-as. Inna-t bab n imurig ur sus isella yan. Aḥ, aḥ, iɣ t-nniɣ ijjel ɣ ufraɣ ikkis. Bark llah. Ayyuz nm a ultma-tneɣ Ṣfiya, niɣ d Ṣafiya Ɛezzeddin, tanemmirt-nnem. Yat tɣawsa yaḍnin, dar ṣṣawt-nnem iga ɣikad nit ifulki lidaɛa, iga ḥtta win tmdyazin ɣemkad nit. Walakin manik s tskart tnecciṭ ḥammas lidaɛa? Ma lbaramij s kullu tskart? Tskart tnecciṭ n barnamaj n umarg. Amarg, haka. Amarg. Idan liqaء lḥaqa niɣ dar sawal f umarg. La, da skarɣ, dari barnamaj ism-ns Arasal. Ayyah. Arasal, yan unaw n tmawayt. Nɛam. Arasal nekkni ɣ Warzat tamawayt. Arasal nekki lmizan ad af-ttaraɣ. Ad af-ttaraɣ timedyazt. Iga zud ḥnit wazn ḥammas n cciɛr, yak? N cciɛr. Ntta af-ttaraɣ. Nekki lbarnamaj ar dar gis ttackan imedyazen. Imedyazen, kullu d iselmaden n ttaqafa-nneɣ tamaziɣt. Ar skarɣ lɛwayed, ar skarɣ tamedyazt, iɣ d-yucka unḍam n dmɣ-didas, iɣ illa umedyaz ɣir amaynu, skar cciɛr amaynu, ixṣṣa imsefliden ad t-isan. Ar skarɣ ḥtta tncit, akken ad skarɣ tncit bezzaf, ar skarɣ tncit ɣ imnuqqar n tmaziɣt, ar skarɣ tncit s umarg. Bark llah. Ɣ ammas n isuyas ḥ berra lmihrajanat, yak? Ḥtta lmihrajanat, iɣ dari tlla tncit, ad skarɣ tncit. Ur tqeddam ɣ lefraq-is ɣir ɣikan. Ar tqeddam s umarg. Kulci da tqeddam s umarg. Ar kullu ma tskart ɣir amarg. Amarg, iɣ ddiɣ skreɣ ɣika, llant lefraq f lmatal dak tinna tira ɣwada izri, ɣwada izri, ɣwada izri. Bark llah. Lweqt da yakkan ssira n kra yan hama iskar, hama iskar. Ɣir as tgren ki s umarg. Bark llah. Ayyuz nm a ultma-tneɣ Ṣafiya Ɛezzeddin, rubbama tiɣawsiwin ad kullu lli tnnit, ur fell-atn aggugent, ula aggugent d ammas, maca lḥaqa n lɛwayed d ttaqalid ar ittceqquf ammas n tefruxt, ad d-itteffeɣ s ammas ubaraz n ɣemk. Ati, mara k-nniɣ a Si Muḥemmed, beɛda, kkatin ki tanḍamt, kkatin tceqqa fell-ad nḍmeɣ s kra n ɣusayes. Walakin ma yessufɣen s tmedyazt, s tneḍḍamt, ma tneḍḍmeɣ ɣusayes. Di tili lbaɛḍ iɣ ggiwer ɣer sfliḍ ɣir kra n ineḍḍamen. Ar d ur ssneɣ ma n tizi, ar as-jawbeɣ. Ur tcɛart. Ur tisaneɣ. Ur tisaneɣ. Ar kiɣ nniɣ da ttiniɣ max, ma driɣ ur as-ẓḍareɣ. Ayyuz nm a ultma-tneɣ, imsfliden ɛezzanin, asuluk ad idun meḍfar s umarg ad n Faṭima Tḥiḥit meqqren, as rad d-ackiɣ ad daɣ-iniɣ yan mennaw larqam i willi tqennin. Raqam 1 ar aɣ-ittini, gat yan, han tra luqt ad tmunm. Gat yan a bu waḥd, han tra luqt ad tmunm. Raqam 2 ar aɣ-ittini, kra n ḍḍyaf kkanin aɣaras, skrat-asn aɣaras. Kra n ḍḍyaf kkanin aɣaras, skrat-asn aɣaras a bu juj. Amma raqam 3 ar aɣ-ittini, ccekk iḥrem, ccekk iḥrem, lmeɛqul iḥerra. Tra luqt ṣṣber. Wa bu tlata, han ccekk iḥrem, lmeɛqul iḥerra, tra luqt ṣṣber, rubbama ur imaṭ lḥal nniɣ yad, nniɣ awal ad. Raqam 4 ar aɣ-ittini, ssinf igen zink imal ass-ad, imal ass-ad a bu rebɛa. Anf ɣinna ssinf igen zink. Amma 5 ar aɣ-ittini, biks ad ur tsamḥt ɣ ammas n lḥeqq-nk, wala tqbelt tadallit. Biks a bu xemsa, ad ur tsamḥt ɣ ammas n lḥeqq-nk, wala tqbelt tadallit. Ad ackiɣ s aytmatneɣ Brahim Lɛarbi ɣmklli s nenna, gmatneɣ yaḍnin Lḥusayn Ibnawn, Ɛadila Mbarkin, Mister Ɛebdu Wist, Xadija Flor. Tanmmirt ula mad igan lfata Lwidadi, wala mad igan demoiselle Nadita. Ɣmkan ula Rradi Lmerdi, wala mad igan Lbuxari wis n Buṭruc. Tanmmirt ula mad igan Fatiḥa Tiznit, ad ur ttuɣ mad igan Rradi Lmerdi, wala Lmadani Burribab, wala Aḥmed Ṣabir, wala Sifaw Sfazzay. Ɣmkan ula mad igan Dadda Tamudrart, wala Malika Tarajawit, ɣmkan ula Sana Il, d ammas Lḥusayn Aḍerḍur, Rida Lxayri, ur ttuɣ Ɛebdullah Urraṭ, d ammas n Fatiḥa Tiznit, d ultmatneɣ Maryam Tuḥibbullah, Malak Tamaziɣt, ula Latifa Il, ɣmkan ula Mina Cakir, ula Ɛli Bumgur, d ammas n Ḥamid Azdawl, Fuɣiviɣ, tanmmirt-nnek, tanmmirt ula mad igan Ṣaleḥ Huza Tikitar, ula Racid Utama, ula Lbuxari iwis n Buṭruc. Ultmatneɣ Ṣafiya, is aneɣ iqadda mihrajan, yan lmihrajan lwaṭani liccɛr lamazighi, is aɣ iqadda yan ɣ wammas n usggwas kullu? Ur iqadda. Ur iqadda. Ur iqadda, acku ur iḥkam a gis kullu carkn mddn. Ima mddn d yaḍni, mani. Naɛam. Mani ɣ ittafa umdyaz, naɛam, umḍan, ma ɣ ittisan, atig n ɣayd ittara ula ɣayd ittini. Ati wida ssflidn d wida iɣ t-inna ɣ usayes, ama rgiɣ t-itni ɣ usayes. Naɛam. Ad tisant atig n ma tnnit, naɛam, ma tskart. Imi ɣ tkarad ɣikan nna tmurt ma mi ra ttinit. Naɛam. Idan ya lmihrajan, matalan, ur aḥ iqadda wanwa ur lwaḥdat. Iga wala budda bac ad ilin wiyaḍ yaḍnin. Tili waya, illa lmihrajan. Wa ḥtta rubbama ttini ḥtta iḥellan ḥtta semmus usggwas. Yallah, yallah, ra da sinin ikkik. Dɣikad lli skarn Ayt Wawrir, ifulki, wacku iwin-d Ayt Warzazat, Ayt Tinɣir, Ayt Bni Mellal, yaɛni, kullu Lmeɣrib icark ɣid, ra ten-id-awin s ammas n Wawrir, aɣ t-inna Sidi Ṛebbi zɣ uzekka. Da ittili ḥtta lmihrajan lwaṭani liccɛr lamaziɣi, inayaz, di Ugadir. Da ittili. Illa yan yaḍni da ittili ɣ wammas n Kaẓa, naɛam, Ddar Lbiḍa, da skarn wifaq Ɛin Ssbaɛ. Naɛam. Da skarn lmihrajan lwaṭani liccɛr lamaziɣi. Barak Allah. Illa yan da ittili ɣ Fas. Kullu ɣid mihrajanat waṭaniya liccɛr lamaziɣi. Ɣir rubbama ɣalli nẓra, ad ukan ili yan lmihrajan ḥ yat tmdint, niɣ d ad ukan izwir asggwas-an yaḍnin, ar t-ittili, ḥura s ur ittili. Ma s ifulki ɣwad n Wawrir, daiman nafs ttawqit, idum ntta, wis 13 n ssna ad, wis 13 usggwas-a, ar bdda ittili ḥ nafs ttawqit, barak Allah fikum. Dar deg-s ttcarakn ɣir ntni, ɣir awzan, ɣmklli s a nttini, d ammas n mddn lli ganin faɛilin, yaɛni willi llanin d ammas ubaraz n ccɛr, d ammas n tmedyazt. Ur a nini ɣir tamedyazt, ar nttini ḥtta win inṭamn. Iban ḥtta ɣ lbernamaj ɣikad skrn, zɛma llan gis iselmaden ula imedyazen, timdyazin, yaɛni zid ɣikad ra kn itnfɛu. Kullu wid nekki ẓriɣ zɛma darsn, llan wida ur ssnɣ walakin ar asn ssflideɣ, llan wida ssnɣ nit mnaggar ɣ issnɣ imnuggar n yaḍni. Naɛam. La, ssn, tbark Allah fell-asn, xtarn mddn zɛma ddan, waxxa llan sul mddn yaḍni ixṣṣa. Barak Allah. Naɛam. Ɣir ntni ar skarn ḥtta ɣikad skarn ar tbadaln, kwas kwas badln wida d-iwin. Ifulki ɣikan. Km saqsaɣ ad dax tuɣ s ammas n tmazirt taznaɣt neɣ d Warzazat. Is a taqlayt d ammas imudar ɣinna ar skart lmuqaran d ammas n mddn, irgazn timɣarin, neɣ d lḥedd n rradyu? La, da tffɣ bzzaf, bzzaf n lḥalaqat n lbernamaj, da ittili ɣ ɣik uqt ma salaɣ, da tffɣ yumayn neɣ 3 yyam, da ttawiɣ tadanust ad tsjjaleɣ, ar kcmɣ bzzaf d idrarn. Naɛam. Acku idrarn ati llan deg-s kra n tɣawsiwin a Ssi Muḥemmed. Naɛam. Illa kra n umarg, tuckit ɣik ad ggawt ad ittwangm mamk iga. Naɛam. Ad tisant mddn ɣad izrin mamk as aswingim. Naɛam. Mamk as aswingim, llant kra n tɣawsiwin, ar tffɣ bzzaf lḥalaqat, idrus ma ɣ skarɣ lmubacir akk. Naɛam, barak Allah. Bla wanna d yuckan s Warzazat kra. Ar tffɣ, ar kcmɣ kullu idrarn n Warzazat. Barak Allah. Kif-tn. Ayyuz nnm a ultma, a km iḥfḍ Ṛebbi. Riɣ kra n isjjuten d kra n yat niɣ d kra n yan, mad as tnnit d mad am inna, bac amsflid iɛzzan ad aɣ yawi imikk n tifawin ɣ dar ultmatnɣ Ṣafiya. Wacku nzwar ɣilad kmm id tuckit s Wawrir, walakin kullu ɣil ad zwar nssawel neɣ ɣil ad tflit s Wawrir. Nɛam. Ikku-d acku ɣilad ɣ akk nniɣ nit, ɣ tmedyazt ad beɛda izrin ɣila. Nɛam. Ɣ nniɣ neqqel ɣ allun ɣ tagant, neqqel s ifaɣren. Acku da k-ttinin zeɛma tawtemt icqa fell-as ad twajeb i kra n yan, ad as-trar awal i kra n yan. Iɣ neqqel ɣ allun ɣ tagant zeɛma ad tiwt ɣ kin s wawal, ad tissna ɣ is ra id twajbt. Walakin hat ad sel tujat netta lli ɣ ad tilin. Hati zeɛma da k-ttinin aɛisaw, aɛisaw id as-nttini ajeddab, iɣ neqqel ɣ tallunt ɣ tagant, ran ifaɣren ad ffɣen. Walakin ad yujad asn tasselt. Ma ḥ a tn-tgga. Ma ḥ a tn-tgga. Idan ɣikan kmm ikud nna tneqqrt tallunt. Tujat. Ixṣṣa tujat. Nɛam. Ini kra gra-km d ammas n kra yan niɣ d kra yat ḥenḍem, ḥus ays. Ur tɛaqlt. Ur ɛaqleɣ. Nɛam. Ur ɛaqleɣ. Walakin ẓḍarɣ. Nɛam. Da skarɣ tizrarin. Ur gis bas iḥaḥ tnnit kra n tzrart, ad km issrbeḥ Ṛebbi. Tizrarin, tssnt-tent ɣi. Allah. Tizrarin, nɛam. Da skarn ɣad. Yaɛni, ar tgant zud listiraḥa. Niɣ d ar sis stexdament aḥwac, yaɛni, niɣ d ar tga gr urgaz, gr ddrrit d ammas n tefrax, niɣ d zund ɣemkad afa bzzaf. Acku da ar skarɣ ḥtta ɣ umarg, iɣ ddiɣ s imnuggar, ur a sawaleɣ zeɛma ttiniɣ ɣikenna, ur a ttisawaleɣ nekk ad sawaleɣ. Nɛam. U ṣafi ur smyareɣ. Ḥtta sslam iɣ rad nsellem, ad sellmeɣ f midden, da fell-asen ttsellamɣ s umarg. Awa hati nra ad nsfeld ɣilad i sslam, sellem f medden s ammas n umarg. Tinit-aɣ kra n tzrart, ad km issrbeḥ Ṛebbi. Ad awen-iniɣ tazrart, fkreɣ-tt f tmaziɣt, f tmagit-nneɣ. Merḥba, zayd. Tamaziɣt, a tamaziɣt inu sliɣ. Asafu ha-t-in rabiɣ-t, ur ra t-nsrasx, ur ra t-nsrasx, ar kiɣ ibuɣla wawal-nneɣ. Bark Allah. Bark Allah. Bark Allah. Tabda taɣrit. Awa, hati nskr am taɣrit, ad km issrbeḥ Ṛebbi a ultmatnɣ Ṣafiya Ɛezzeddin, lli din igan tanbgit s Radio Plus, wala s ammas n Wawrir. Ɣemkelli nttini imsfliden ɛezzanin, aseqsi lli ɣ nniɣ izd snat niɣ d sat, fiɛlan hati ssebɛa, ɣemkelli s-nttini i umsflid, hati sat ad d-icarkn ɣ tinna Sidi Ṛebbi, ɣ ammas n Wawrir. Berrkat, merḥba bikum s Wawrir, maca ur ttum mad igan niɣ multaqa rribab lawwal ɣ Ayt Mellul, lmarkaz ttaqafi n Ayt Mellul, ɣ lǧameɛ d ssebt d ammas n lḥedd ɣ tinna Sidi Ṛebbi. Mayad ar t-ttiniɣ i kullu mad ineqqrn amezzuɣ, iriɣ ad daɣ ssimɣurɣ kra n aytmatnɣ lli d-ttaranin, waxxa rad ur iniɣ bezzaf ɣ ammas n ɣass-ad, ad iyi-surfun, illi-s imjjaḍ, tanemmirt-nnes, tanemmirt ula i gma-tneɣ Muḥemmed Agedduz, ula Amina Agadir, wala mad igan Ɛabiru Ɛicqin, tanemmirt ula mad igan ajeddig ur ilin isennan, ula gma-tneɣ Lɛarbi Farmaj. D ammas n umseflid yaḍnin ḥamil Lqur'an, ɣemkan ula Racid, gma-tneɣ Racid Ben Yasin, ula Aḥmed Agerram, ur ttuɣ Muḥemmed Agedduz n Iqtyad, tanemmirt-nnes, tanemmirt ula Yasin Uxalti, wala Fadwa Karam, wala Mister Ɛebdu Ista, tanemmirt ula i Ṭṭayib Asendal Merrakec, tanemmirt ula i mad igan Xadija Fleur, tis snat tikkal ayad, nebder ula gma-tneɣ Lḥusayn Luɣa, d ammas n umseflid yaḍnin Aḥmed Gurram, ula Idris Miyamuni, tanemmirt-nnek, tanemmirt ula mad igan amseflid yaḍnin Rradi Lmerdi, wala Jameɛ Mekkuy, wala Aḥmed Agurram, ula illi-s Udrar, ur ttuɣ Ḥmad Salam, ur ttuɣ Fatiḥa Tiznit, ur ttuɣ mad igan Canin, ula Lḥusayn Mahanna, wala mad igan Kamal Ḥatim, wala nekki. Rad daɣ mḍfarɣ, iriɣ ad daɣ ɣrɣ yan sin larqam, raqm 6206. Inna-yak ssuq-nk iggut ma t-id issuqqn, ha lɛdu ha ṣṣdiq a Busta. Iggut ma d-isuqqn ssuq-nk, ha lɛdu ha ṣṣdiq. Raqm 7 ra aɣ ittini Saɛid. Saɛid niɣ d Sɛid ay Isfawn ɣinna, niɣ d Malika, lbaqi walu. Saɛid niɣ d Sɛid ay Isfawn ɣinna, niɣ d Malika, lbaqi walu. 8 ra aɣ ittini mbruk ma d-ikkan aɣaras. Mbruk ma d-ikkan aɣaras. Ultmatnɣ, rubbama ɣ ammas n tɣawsiwin ad, niɣ nzud ɣikad lfal, lfal ɣmka. Bkri, ḥammas lɛwayed n ayt bkri, ar d-ittffuɣn, matalan, ar ttinin, wanna ar d-ittffuɣn s ammas n yimi n bab, awal nna mu sllan, hati nttan ad iga lfal-nsn. Niɣ d ar ttluḥn allen-nsn s ammas n berra, ad nn rẓmn wallen-nsn, ha nttan ad iga lfal-nsn. Ɣ tgira-yad akk f lmitl ar tfttun s ammas n dar, iḥilla kra, niɣ d ar fttun s uḥwac. Ar fttun s uḥwac, ar ttinin matalan, anna inna unḍama, niɣ d anna inna ɣwad, ay igan winu. Yaɛni lɛwayed d ttaqalid ad issul darnɣ llant ḥ ammas n tmizar ann. Tlla, Si Muḥemmed, tlla akk ṭṭebla s ttinin ifri. Ifri. Ifri, ar s tddun yat tiwal ɣ usggwas. Nɛam. Ɣin ar ak ttinin, da ttisan kiwan, da ttisan, ma ira usggwas ad as-t-id-yawi. Da s-ttinin, inna d ifri, inna d ifri sellat-as. Yak, lweqt lli ɣ ak ttinin, da sawalen f ɣad lejnun, ar sawalen lɣinna. Nɛam. Inna-yas, nnan-as, wa ilul ud ifrk jjuḍ ay igan lɛdu-nneɣ. Wa ili? Wa ilul ud ifrk jjuḍ ay igan lɛdu-nneɣ. Ur asen-tawi tinin. Zeɛma ad as-ttinin, ati ntni sellan, da sflidn i lejnun, nnan-asen, ati wa ilul ud ifrk jjuḍ igan lɛdu-nneɣ, lejnun, ur asen-ttinin bla zeɛma ur tnis. Nɛam. Ɣik i d-tessektit, illa azun ma yenna. Yaɛni, illa ma yenna, illa tlla zziyart, nekkni darnɣ ɣikk-nit. Ar ak ttinin ḥtta ɣir ɣ umarg. Da ittili ɣik nekki ɣ iggi ur ɣ d kra n yan nḍmeɣ d-is neɣ d kra. Da ittini man ccix tẓurt. Man ccix tẓurt. Man ccix tẓurt. Ar ẓerraɣ bzzaf imedyazen n tmaziɣt, ineḍḍamen, xuṣuṣan ineḍḍamen n uḥwac. Ur illa kra n yan gitsen ar ntaf inna ur iẓur. Bas nettini ɣer ddin ki ur. Lxir zeɛma n zziyara, ɣir xlaṣ, bnadem ar kas isi tuɛama gayen ṣafi. Ɣir kad li das nettiri lḥala mar, ddun s udɣar aneggaru n gis. Ṣafi, lxaṭer-nsen yadli ira marg. Netta ara iga amḍan bla zziyara. Nekki da yukan ttinin, ar ittinin ma ɣa tẓurt, ma ur iḥka ma tged tanḍant ur tẓurt. Nɛam. Da sen-ttiniɣ nekki baba ɣ ẓur. Zziyart-inu baba kan takka. Tbark Allah. Yan uzemz ɣ izmaz inker fell-am bzzaf n tjemmaɛt uhu tanḍamt, uhu ur tga tanḍamt, uhu ur tinḍam, uhu. Ma sul txedmt lxir-ad, ma sul txedmt? Nnan-iyi txedmt sul lxir-a ḥ ammas n Warzazat, illa kra n lmultaqa meqqoren, ḥya n ujmuɛ meqqoren, tennit-asen, tjawbt-asen, tennit-asen hati nḍmad, i Rebbi, hati nekkin, hati ttinin, nekkin ay igan tanḍamt. Ar ak ttinin acku kra n yat, nekki yat as-umneɣ. Ssneɣ zeɛma amarg, waxxa dak, kif tin da ttini ɣur-i tewrat. Bac nekki, ar tettuɣ. Llant kra n tɣawsiwin da s-tettuɣ, ɣir serseɣ kra n tɣawsa tettuɣ, triɣ. Walakin amarg ur tettuɣ. Ur tettuɣ, da ttaraɣ kra n tɣawsa, ẓḍarɣ ad ak nḍmeɣ 10 tmedyazin, wala 15, wala uggar. Amarg rad nḍmeɣ usay, ur tettuɣ. Ar ttiniɣ iznit lmuhiba da dar illan. Neɣ d amud-nneɣ daɣ illa umarg. Acku nekki ay ddarsen, ikka-tt-in ɣad izrin tella inna-s n baba. Tili yat temɣart, dars ɣir tifrxin. Nɛam. Ar tt-tɛeyyab, ar as-tini zeɛma wanna yurun tafruxt, ata ur d-ifel ma yettasin isem-as ɣinna, uqt lliɣ ttahel temɣart-nna s-innan ɣikenna, taru tafruxt. Teddu d jedda. Tenna-yas, ati hana flanta tura sul tafruxt lli. Tenna-yas i wasir-inas, nḥemd-as i Rebbi ɣ isker kuyan illi-s. Ay iẓer taguḍi dat la illi-s nyan. Tbark Allah. Ṣafi, ar nettafeɣ nekki amarg-nna, lweqt lliɣ d uckiɣ nekki s Warzazat. Akka i ddarn ɣur-i ixxan ad nḍmeɣ. Ur ukrin. Ɣir kan nit yaɛni, walakin ɣir s lxulasa bac ad ɛawed teftu lweqt, iriḥ ay tennit tanḍamt mubacaratan li tennit iḥ fell-as tɛaqelt. Tanḍamt-nna, acku xlaṣ ma k-ttinin ɣwan, ɣwan, ɣwan. Acku rubbama ɣir iḥ akudan, ɣ kra n ljarida, ḥ illa tiɣawsiwin ad. Nnan ɣwan, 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 aggimi nnan ɣwan, fell-am isker, nnan-as kra inna-yas cciɛr ur itturrat, kra inna-yas lmuhim, kra kan sɣar ɣunck-nna, ṣafi dagi gis ɣar-nni ṣṣaraḥa, da tnḍam ɣ-ḍḍayna. D tiyiti a Ssi Muḥemmed ur tettut, ati tiyiti lbaɛḍ dak tsemma lɣaras. Nɛam. Nekki xla nniɣ ukan unck-nna lliɣ iggut, yan umna aggur neggawr. Neggawr gis qqas lmu'tamarat, iɛemmer ɣinna, nniɣ bac ad fukkuɣ xtanna nbdu ṣṣfḥa yaḍni. Ṣafi inna-yas ur ak iskir tgit daɣ kiyyin a Satur. Ur illi bla wanna d iɣarasen tiwin. Izri gitun ur bad akk srtun isawal. Ur tessent mani s idda wala mani walan. Tgut ula imi d as-sawalen wiyaḍ. A kullu izawaren han kiyyin a fell-am. Takat terɣa, midden kullu sutlen-as. A nekk ittut ɣ uḍar wala ɣ uqellal. Walli aɣ yutn, rad ak-nini awal. Tayit-ink nekkin ad anɣ-imḍan aɣaras. Ayyuz-nnek iɣ tugit, ṣaḥa ra k-iniɣ. A ziɣ iḥlan i t-iɣ-issen yan attaran. Ra isan ma ten-yugin wala ma t-iran. Ra isan ɣ tudert tilli m ur issen. Anwac-nneɣ, inwac-nneɣ, aɣwid aɣ kullu sutlen. Ɣass-ad kunni ad ra nsawaɣ. Ya Ṛebbi bḍwat helli kadiɣ, ajjim aɣ ukan. Bark Allah. Ay amarg, ur id nekk ad ten-yusin. Tasutin d idammen daɣ luliɣ aɣ llan. Ya Ṛebbi seqsayat helli daɣ ma fell-aɣ ikkan. A baba, ula aytma d uqbil-inu kullut. Ur irin ad nḍemɣ, ur irin ad taraɣ. Ssnen aɣaras ad isran ay issiḥlen. Amaccak, tasa-nu d wul-inu ran-iyi-d. Yura-d fell-aɣ Ṛebbi, ur riɣ ad t-nefleɣ. Ayyuz-nnem a ultma-tneɣ Ṣafiya Ɛezzeddin, s ammas n ixiwal iwnad. Ayyuz-nnem, tanḍamt gis, tamedyazt gis, ṣṣaḥafiya ɣemkelli s nttini wala munaciṭa, ayyuz-nnem. Mac ma ḥtta fat lxaṭer bezzaf. Is d-nenḍem, is d-iḥli tehḍarat lmikru, is d-iḥli d udrar, tamazirt, is d-iḥli dar usṭa. Ma ɣ ttafeɣ ɣilad lxaṭer-inu, tamedyazt. Tamedyazt, naɛam. Acku tamedyazt ur tt-id-tesredd yan. Lmikru, ixli-d lmikru, llan medden ra k-ḥasben. Llan wid ad d-ixdmen seqsan-k. Naɛam. Llan tamedyazt tga tin weḥd-i. Ra s-ttiniɣ i medden ɣayda igan winu iga winu. Naɛam. Xas ttiniɣ i medden kiwan yusi gis ɣir ɣayda ira. Bark Allah. Tamedyazt ɣ ttafeɣ nit ɣayda riɣ. Iḥat tittarat neɣ d iḥat tittinit neɣ d. As-ttaraɣ wala iɣ ttiniɣ. Naɛam. Ra k-iniɣ yat tɣawsa da yi-tejreb. Iɣ ggiɣ ɣar ttaraɣ ur tt-issneɣ ma ttaraɣ. Luqt-nna ggiɣ xtsent iɣ as-sflideɣ i tmedyazin-inu, ar ttiniɣ ma yezri kama ya. Ma yezri kama iga. Ɣemkad tteggan ccuɛara lli meqqurnin. La win n tmaziɣt wala ccuɛara kullu lli meqqurnin ɣemkad tteggan. Iɣ ttaran ur ssnen ma d-skaren, kudna sfliden, ar ttinin znid nekkini ayen nnan ɣemkad niɣ d ur nekki. Lan kudna illa, kudna d-igguz lilhaman ula tessent ula. Arid xtejruyat tɣawsa, Si Muḥemmed. Uqt ma nekreɣ ɣriɣ s kra n umnaggur, asiɣ lmikru ad iniɣ. Da iskar ixf-inu, zun ur d nekk ayan. Zun d kra yat yaḍnin ur. Bark Allah a ultma-tneɣ. Tanemmirt-nnem, ad kem-isserbeḥ Rebbi. Tberrek darneɣ. Larqam, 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 larqam. Ɣass-ad raqm 9 ar ax-ittini: ikka-k-id lḥal acku ur ad temciwirt d medden. Ikka-k-id lḥal acku ur ad temciwirt d medden. 10 innayaḥ ɣaylli fell-ak illan teskert, ad fell-ak ikemmel Rebbi s lxir. Ɣaylli fell-ak illan teskert, ad fell-ak ikemmel Rebbi s lxir a bu 10. 11 innayaḥ, lexbar lli mu tesfelt ɣass-ad gan kullu lekdub. Lexbar lli mu tesfelt a bu 11 gan kullu lekdub. Raqm yaḍnin ur ta t-neɣra, 13 d 14 d 15. Yan imikk iɣ t-inna Sidi Rebbi, ukan ad daɣ ssimɣurɣ gma-tneɣ Najm Lgrara, ɣemkad nit, ula ma d-igan Saɛdiya Taxezzant, ula Tannirt Tamaziɣt, ɣemkan ula gma-tneɣ Lḥusayn, Si Lḥusayn Mahanna, ula Asma Cyanan, ula Ɛli Midu, tanemmirt-nnes, tanemmirt ula ma d-igan Ɛumar Ilgiwi, ula Aḥmad Nardi, ɣemkan ula gma-tneɣ yaḍnin, ad t-igan d ammas n Jamal Uɛeddi, ula Lḥusayn, ula ma d-igan Najm, tanemmirt-nnes, tanemmirt ula ma d-igan Xadiǧa Tasusit, ula Ala Tabuḥsint, Ibrahim, ula Dija Titrit, ɣemkan ula Aḥmad Agurram, tanemmirt-nnes, bark Allah s ɣackad kullu lli d-issufḍ. Ayyuz ula i gma-tneɣ Ɛumar Lanwar, ula Baraka Baraka, ɣemkan ula Ḥasan Ganaz, ula Ḥayat, ɣikad nit, Ḥayat Cafiq, ad ur ttuɣ laxbar n Wafa Uzur, ula Sifwa Asfazzay, ula Tamzirt, Tamazirt rubbama, niɣ Tamzirt, ula Lyazid Udad. Tanemmirt ula ma d-igan amseflid yaḍnin, Lɛarbi lli ijlan ɣemkelli s a nttini, ula Lḥsen Dargan, ula Samira illis n Tfrawt, ɣmkan ula Ismaɛil Awṭu, ula Mustafa Ilwarrat, d MC Milud Bazag. Iniɣ aseqsi ɣmklli s nenna, المهرجان الوطني للشعر الأمازيغي ɣ Wawrir, lli ra yebdu ṣṣbaḥ, niɣ asmck n tutmin ay icarkn, is d snat niɣ d sat? Ljawab ṣṣaḥiḥ sat. Yat gitsnt tlaḥ lgddam-nɣ ɣur ultmat-nɣ Ṣafiya Ɛzzdin zɣ Warzazat, ultmat-nɣ Sana Zahid, Ḥanan Gaḥmu, Xadija Ikn, lli murad nit skren tkrimt d Si Waxzan, d ammas n lmuassis n ljemɛiyya. Ɣmkan tlla ula ultmat-nɣ Zahra Dikr, ula Xadija Aruhal, ula Fatima Buzzahr. Xtid kullu ɣilad ultmat-nɣ Ṣafiya, manti gitsnt dat tnarkamt, manti, is darmt tlla kra n lɛalaqa, kra n tzdayt d ammas n xtid kullu lli llan ɣila ɣ Wawrir? Tlla Sana Zahid, mnaggar x tɛawd. Sana Zahid, iyyih. Zahid, Xadija Ikn. Xadija Ikn, iyyih. Ḥanan Gaḥmu d Xadija Aruhal, ɣir ɣ l'internet. Ɣir l'internet. Imma ultmat-nɣ Buzzahr? La, ur tt-ssnɣ. Nettat weḥda ur tt-ssnɣ. Nettat ad aɣ-iqerrben bzzaf, tga ṣaḥafiya, bark Allah, tzri di ɣir ttadarib, Allah iɛemmerha dar, ultmat-nɣ Fatima Buzzahr, nra bac ad as-tqerreb bahra, bahra, bahra. إن شاء الله. As-tɛawen ula d. إن شاء الله. La, la, la. Ad ken-isserbeḥ Rebbi. Is d ɣilad ṣṣbaḥ, iɣ t-inna Sidi Rebbi, managu darm kemmin ttqdim? 9. 9 ṣṣbaḥ, ṣṣbaḥ. Ṣṣbaḥ. Ɣiyyid n uskka, إن شاء الله. إن شاء الله. Manti ra tɣert, is testit ɣilad timdyazin, tinḍamin ra tɣert, niɣ d ur da? Stiɣ tid ra ɣreɣ. Stit-tent. Rubbama ur ad am-niniḥ ɣer-tent, walakin ad am-niniḥ is taqriban, is xtid gant tiqdimin neɣ d gant tijdid? Gant tiqdimin neɣ d Yat gitsent tlla ɣ udlis wis sin. Hakka, yat. Yat gitsent tlla ɣ udlis wis kraḍ. Yat akk ur jjint nniɣ. Yat ur jjint tnnit, awal marra ra s-tnnit. Kraḍ hada. Ar ttinin mas d Ṣafiya Ɛezdin, nettat ur ad tini tamedyazt s ammas n tmelsit, ur ad tini tanḍamt s tmelsit taɛaṣrit. Labedda ad zwar tls, yeɛni tamelsit n temɣart tamaziɣt. Yih neɣ d uhu? Iyyih, ur ay-d-ittacka umarg ad iniɣ ad nḍemɣ ɣ usayes. Naɛam. Waxxa tamedyazt taɛaṣrit, waxxa ixṣṣa-yi ad lsɣ timelsit-inu. Dima nekki timelsit tamaziɣt ar tt-lsɣ ɣir nna s-ddiɣ. Ad lsɣ timelsit tamaziɣt bac ad skreɣ tamedyazt tamaziɣt. Ur imkin ad tls lkeswa ɛaṣriya matalan, ar tini tamedyazt. Naɛam. Ar ntmenna tfulki mliḥ. Ḥtta nekki ɣ ixf-inu da iskar lḥal, Zdi ḥatt ṣṣaṭḥ ammas n medden. Nḍaḍani, ucka-yi-d yan sin ɣran-iyi s useggas amaynu, yaf-iyi-d lḥal ur llaɣ ɣ Warzazat, kawin ɣir dars lweqt. Nkreɣ ad zriɣ tamedyazt-inu, timedyazin-inu, illan gis medden da yi-ssnen ɣinna. Lweqt ggzeɣ, inna-yi yan ssid, Ṣafiya ur tgit mkelli tggat ɣ usayes. Naɛam. Nniɣ-as hati ula nekkini ur gis giɣ, walakin uckiɣ-d ɣikan ur tɛewwelt f lmitl. La, uckiɣ-n ɣir. Zeɛma uckiɣ-n ɣir, ḥaḍreɣ ɣir, ɣir tiwiyin lweqt. Ma nanaw n tmelsit ad tls a weltma-tneɣ, ur gis bas ad aɣ-t-tfessert, bac ad nissan lmeqsud. Timelsit n Warzazat bezzaf. Manik ad tga? Darneɣ, la tlsa lqefṭan ɣ ugens neɣ d tekciṭ neɣ d kra. Taṭṭerft. Taṭṭerft, ma mu ttinin taṭṭerft? Amelḥaf. Amelḥaf, iyyih. Amelḥaf, ar t-nterẓa ini s txellal. Ar lsseɣ lqeḍib. Lqeḍib, iyyih. Azeggaɣ. Azeggaɣ, neɣ d aṣefri, neɣ d hukka, ar lsseɣ bezzaf azeggaɣ. Ggeɣ-as tawkayt. Tawkayt, iyyih. Ggeɣ amhawl. Amhawl. Amhawl da nskar wada zun d ttaj. Ḥ ugayyu, ḥ ugayyu. Lsseɣ tixellalin, ggeɣ tazra. Tixellalin tiẓerẓa, yak? Tiẓerẓa. Ggeɣ tazra n tmaziɣt. Iyyih. Lmuhim, timelsit n tmaziɣt kullu. Bark Allah. Kullu. Bark Allah. Yeɛni, kullu timelsit ad lli tnnit ɣila tga tin Warzazat xas. Tlsseɣ tin Warzazat. Ar ttedduɣ zun dinna ɣ ddiɣ rad skreɣ tncad ɣ kra n udɣar. Kra n ssahra, iyyih. Da lsseɣ timelsit n tmazirt nna s ddiɣ. Timelsit, ɣila d lmitl ḥra tskert kra n ssahra ḥ Baɛemran, Ayt Baɛemran, ar tls timelsit. Ar lsseɣ timelsit-nsen. N Ayt Baɛemran, bark Allah. Tḥawel ɣad lsseɣ timelsit n tmazirt nna ɣ. Ar ntmenna iɣ t-inna Sidi Rebbi, kma nẓer ḥma nuri ggugen ɣ ammas n kra n ssahra, ssaharat niɣ nnawaḥi-ad, bac ad nẓer weltma-tneɣ Ṣafiya Ɛezdin. Ar tmenna ɣir iɣ t-inna Rebbi. Naɛam. Ad ɣreɣ kraḍ larqam lli bɣan ad anin, ḥiyyel-iyi kra n tnḍamt lli s ra nhiyyu. Riɣ zwar ad ak-iniɣ mik ɣ-gda s tnḍama. Iyyih, iyyih, iyyih. Ɣir yan imik, yan rriḥa, la rriḥa s tnḍama. Zayd, zayd, bismillah. Nenna bismillah, ad aɣ-armeɣ amawali. Isul-asn i tbridi ula talatini. Lusi-d asgers ma s-iddaɣ kullu tirikiwi. Isul-asn ad akk naḍmaɣ nekki ɣ-isuyasi. Hani nekk ɣir ad iniɣ. Tbark Allah a weltma-tneɣ, ad kem-isserbeḥ Rebbi. Rad kemmleɣ larqamat n ur ttuɣ, raqm 13 ra ittini: zayd aggun. A bu 13, sir aggun. 14 inna-yak: berra n tmazirt ur as-tekki tmanya, bu 14. Berra n tmazirt ur as-tekki tmanya. 15 inna-ya Ḥemza Sakal. Imalas ad hati triẓ. Ḥemza Sakal a bu 15, imalas ad hati riẓ n waman. Weltma-tneɣ Ṣafiya, kra n tnḍamt igguran, ad tinit. Azemz-ad. Azemz-ad, nɛam, zayd. Mcawareɣ nekki dis. Inna-yaɣ rwaḥ. Ad neg afus ɣ ufus, nẓer tilli xaṣṣanin. Inna-yi: gra tamut, neṭṭef-am nekkin aman. Neddu rad greɣ amut, iqqen-d allay. Inna-yi: gra ṣṣṭa, da n-dawiɣ ifulan. Alliɣ negra yakk id aneɣ ikkis aɣanim. Wanna k-iɣran ad d-ittsen teccen tiremt, a gis ur tamen tuhu iẓer tesṭiṭ-nnem. Wanna k-ad nibidden s walat i wawal, iguẓ-d wiyaḍ, rgem fell-aɣ ifelwan. Ahan itri ad iggi ur neṭṭaf n wayyur, ad nɣa nsawal, nẓer ma tt-id-nnan. Ikka-tt-in iḍelli, iggin wakal aɣellan. Inna-yaɣ: biddat didi, ra nruḥ ayyur. Ira d-nsfawm. Ira d-nsfawm, nsiggel s illi xaṣṣan. Aɣar iɣli, ikki-d-aɣ kullu ma ɣ-nnan. Amac d-nettak ad arbukan inakan. Wanna k-ad nbidda ar d-iruḥ illi ran. Igenna afus iqqen-d-aɣ kullu tifawin. Fell-aneɣ akk niɣ iggin wakal i tillas. Tbark Allah. Ad kem-isserbeḥ Rebbi a weltma-tneɣ Ṣafiya Ɛezdin, yak ur ibɣa ma kra ur t-tennit. Ma rad ak-iniɣ a Si Muḥemmed, ad awal ur akk yettkemmal, ara k-yettini baba, ɣik ɣad tefsid. Amad d alwa izri, ddunya sul imtukan. Amad? Amad d alwa izri, ddunya sul imtukan. Awal ur t-tkemmelt. Yak lḥal a weltma-tneɣ, tanemmirt. Ar meqqar tiklit yaḍnin, ur ttuɣ, azekka in ca Allah, xammas wa ur iri yak 9 ad darmi illa lbernamaj. Ra m-ntmenna nnajaḥ d ammas n ttawfiq. Ddaḥ mna Ṛṛeḥman ur yeggugin ɣ tinna Sidi Ṛebbi. Imsfid ɛezzanin, surfut-aɣ bahra, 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 bahra. S wadda akk aytmatneɣ lli d-ttaranin, iḥten kullu ur nenna. Iga wala bedda bac ad d-idun umsifid. Tanemmirt i gma-tneɣ Muḥemmed Sulami, lhandasa d lixraj. Ur ttuɣ aytmatneɣ ṣṣefḥa Asayes Radio Plus, lli nɣ ittannayn ɣ mkelli ntannay. Tanemmirt-nnun, wassalamu ɛalaykum. Bark Allah fik. Yah, yah. Wala, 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 wala. لا. باش تنسكر السنة. لا. زعما كنصور غير كا. يا. بلاتي. ها؟ عادي، عادي. زعما غير كا. شو، شو، راه تزقن هو. هات.